Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгэр үөрэхтээһин политсыыльнай Всеволод Ионов оскуолаттан силис тардар. Дьохсоҕон оскуолатын кытта ситимнээх үлэһиттэр, выпускниктар, оскуола билиҥҥи коллектива, үөрэнээччилэрэ үөрэхтээһин төрүттэммитэ 125 сылын көрсө дьоро тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. 1992 сылтан айар тылаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр Дьохсоҕон орто оскуолатын үлэтин, сүрүн оҥкулларын, бэлиэ түһүмэхтэрин көрдөрөр дьүһүйүүттэн дьоро күн саҕаланна. Бу дьоһун үөрүүнү күндү ыалдьыттар, араас сылларга үлэлээбит бэтэрээн учууталлар, Кулаковскай аймах тэҥҥэ долгуйа үллэһиннилэр. Оонньуулаах Уйбаан сиэнэ Клара Трифоновна аҕам Ионов оскуолатыгар үөрэх-хаар ылбыта диэн кэпсээнин үллэһиннэ. Мин папам наһаа үчүгэй буочардаах этэ. Наһаа хахалыы поведна уһуруор этэ, онон нууччалыы уһуруор этэ. Адьахай грамотнай этэ. Онон тети школа аһааттан оҕобун иитэн, оҕо үөрэхтээх киһи оҥорон, үлэһит оҥорон, оттон кэргэнэн оҕолонон Мин кини баар буолан бу кэлэн турдаҕым дии. Бу күннэргэ 85 сааһын томтойо туолар кырдьаҕас учуутал Анисия Прокопьевна тапталлаах оскуолатын кытта ситимин өрүү быспат. Үөрэх эйгэтигэр 41 сыл үлэлээбититтэн 36 сылын Дьохсоҕон оскуолатыгар анаабыт. Бырааһынньыктарга сылдьабыт, ыҥырыллабыт. Үчүгэй баайдык көрсөһөллөр, кэллэхпитинэ дорообо дыраастый буола. Оҕолор боруос тараллыы сылдьаллар, утары таххан утары сиэтэн кэлэриллэр. Оҕо биһиэхэ кырдьаҕастарга үчүгэй баайдык сыһыаннааллар. Аҕыс тоҕус сылларга оҕо ахсаана 205-ҥэ тиийэ сылдьыбыт күүрээннээх үлэ күөгэйэр сылларын, учуутал олоҕунан дьоллоох биир идэлээхтэрин Светлана Клементьевна күндүтүк саныыр, ханна да тиий үөрэппит оҕо үөрэ көрсөрө, ол улуу дьол диир кини. Дьол диэн оттон кыра да буолуон эп, улахан да буолуон эп, дьол диэн үөрэппит оҕон эйигин билэрэ, эйигин эйэҕэстик көрсөрө. Уонна бу үөрэппит оҕолорун наһаа үчүгдүк кыайа-хото араас туохтарга үлэлии, идэлэргэ үлэлии дьарыктан наһаа үөрэҕин. Бары эйгэҕэ үгүс ситиһиилээх, бастыҥ үлэлээх дьоһун бырайыактары олоххо киллэрбит Дьохсоҕон оскуолата бу сыллар тухары 59 выпуһу иитэн, үөрэтэн таһаарда. Өксөкүлээх Өлөксөй 105 сааһыгар таас оскуолаҕа лиэнтэ быһа турарбытын биһиги бары харахпытыгар ойуулаан көрөбүт уонна эрэнэбит, күүтэбит уонна биһиги баҕа санаабыт туолуо диэн саныыбыт. Баҕа санаа кынаттанарыгар, алгыс баһа сыаланарыгар бары баһаам баҕаларын биллэрдилэр. Прасковья Татаринова, Жанна Бурмистрова, Саха телевидениетэ, Таатта.